Сайд-Ӏали, хӀинца цхьаболу, цхьа чӀогӀа даьржина-кх вайна цхьа хьекъал доцуш болу нах. Хьекъал доцуш болу нах буй, цара олу аьлла хета суна, и Ахмат сила алар дац. Берашка баха хуьйцуш, цхьа лартӀахь волу стагам иза эр ду аьлла ца хета суна. Я ша олучунах кхеташ волу стага. Делахь цхьаъ ву-кх суна, масалан, хьанех ву-кх Ахмат сила бохуш мохь бетташ. Суна оцу стага хьокъехь хӀун хета дезаш ду? Что я должен видеть в этом человеке, если он кричит «Ахмат сила»? Реза хуьлийла, Барт. Мел кӀезга къамел деш волу сага, иза цо шен дин шеконе хӀоттош ду цо, гур хьалха. Иза ша дуьйцург хӀун ду хууш, иза бакъала ша дуьйцург дош хеташ, иза хилча ма цо динах вохор ву. ТӀаккха иза дӀо цхьа хӀун олу цунах ала, я динаца, мо дин бӀостанехьа юкъе яьккхина лозунг ю иза, дин бӀостанехьа юкъе яьккхина лозунг ю иза. Дела а воцуш, АллахӀ воцуш, кхин верг вазвеш, тӀаккха цунна боцуш кхечунна хастам луш. Аша тидамехь, цунна хьалхара луш, вукхунна тӀаьхьа луш. Динах вохор ву бохуш дац, иза мела подробно хьахдийра тӀаккха. Динах вохор волуш, вохо мегаш хӀума ду эли къай, ша олуш, муха волу хаьа, ша олуш волахь. Да. ТӀаккха боху хӀун ду, хӀинца и бакъала, ша, хӀинца и некъа оццул чӀогӀа хеташ, и Ахмат оццул чӀогӀа сийла а хеташ. ТӀаккха Дела хасто везачохь, Дела цхьаъ ван везачохь, цунна хастам луш, иза вазвеш волу саг, иза цхьанна агӀор лар тӀехь воций, илла-биллахь ма бахара, билгал ма дай иза. ТӀаккха цунах иза дин бӀостанехьа догӀуш, дин бахшан бӀостанехьа догӀуш къамел ду иза. Тахана, масалан, догӀу Ленин жил, жив, будет жить баьхнарг дуй, иза ду яра. Тахана цара юкъе доккхуш иза ду иза. ТӀаккха цунах муххале бусулба саг, ша Делах тешаш волу бусулба саг, цунна маттехь хила дезаш дерг Дела вазвар ду, Дела цхьаъ вар ду, Далла хастам бар ду. ТӀаккха кхара иза Делан мостагӀчунна дӀадерзина. Кхара иза Делан мостагӀчунна дӀадерзина. Иза берашна марздина школехь хӀора дийнахь дӀахьоьхуш ду. ТӀаккха и соответственно хьуна иза муха хета веза иза? Мел кӀезга а иза шеконе вилла веза а яра. Яра шен лаамехь вуй те аьлла дуй, хӀунда аьлча лаамаза берш а ма буй цигахь муха дийцча. Лаамаза, шен лаамехь воцуш ала дезаш берш буй вай хьамахай муха дийцча. Тахана цхьайолчу меттехь и ала дезаш, личчаш меттигаш ю. Амма тахана кийрахь бусулба дог долуш сага, тахана, тхан муха цунах, коьртан галваьлла волу саг вац, цунна хаа иза ала мегаш доций доций, хьалха гинера-кх вайн видеош, яржош цара. Коьртан дика воцуш волу сагана хаа Дела цхьаъ ван везий, АллахӀ хасто везий. Акхарна, акхара и чу дӀадоккхуш бу уьш. Ткъа тахана гира-кх шуна, масалан, метта бершиг и богӀучу, истинный чеченец ванадин будет говорить Ахмат сила, должен говорить Ахмат сила. Цулаха, акхара, яра Делан мостагӀий, соьга хаьттича иза, шен дин дуьхкина, шен къам дуьхкина, тӀаккха шен мохк буьхкина болу нах буй, церан отличительный лозунг ю аьлла хета суна. Церан отличительный, маза Ленин парти мо ю, вот и Ленин парти ю-кх тахана лор йолу. И Ахмат сила бохуш. И милла а валехь, и шен лаамехь цо олуш далехьа, иза, цо и хӀун бохург ду? Ахь хьайн нуьцкъала чу а кхуьйсуш дойуш долу бераш, хьо цунна реза ву бохург ду. Хьийзош болу зударшна хьо реза ву бохург ду. Сийсаздеш долу къоманна хьо реза ву бохург ду. Цара вайна тӀехь латтош долу таӀзарна хьо реза ву бохург ду иза. И ду-кх Ахмат сила, доцца дийцича. ХӀунда аьлча Ахмат сила хуьлийла а ма дац, Ахматта цо мел йина йолу обещани, цо мел делла долу дош ямарт хилли вайна хууш ма дуй, иза тахана, и цо мел дийцина долу хӀуманна шаьш полностью бӀостанехьа догӀуша, тахана царна мел дерг царна дуьхьал ма даьлли, цара дийцинарг, ва Нохчийчу ца кхоссий, аздинерий, къам кӀелхьарбаккха гӀерташ варий, къам кӀелхьардаккха гӀерташ варий, тӀом дӀабаккха гӀерташ варий бохуш долу хӀума, мел дерг цара шаьш дийцинарг дохийна ду тахана. ТӀаккха и хӀун некъ бу? И некъ бу-кх церан, ямарт некъ бу-кх церан иза.